Slušajte sad. Yeah, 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 slušaj, ponavljaj. Yeah, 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 yeah. Što je dobro, što dobro zvuči, majke. Ovo je tako dobro, ajmo opet. Hajde Bolan, dođi, trebamo snimat. Čekaj da čujem. Pa dođi vamo. Čekaj, jebo mater svoju neopuzdanu. Pa dođi, hoću da snimam. Ajmo. Ti nemaš protiv nas, čovječe, kako ti nije jasno? Hajde sad, hajde nit provjeri da li sam tamo. Pa naravno da nisam, kad sam ovdje, što si klipan? Ako te naša maram ima da se šarenić ko tulipan. Pa ti ne mogu opisat koliko sam ja bitan. Nemoj me živcirat jer ću sad ovdje ga će skidat. Bićeš poražen. Ja kad ga podmažem. Pa ti ga pokažem. Ne smiješ ćeš past. Ima da dokažem da mi je najveći, a hvala Bogu još će mi više rast. U dvorištu ispred zasadio sam hrast. Ove su ti rime prva klas, znaš. Pitao sam materu imam šta za has. Rekla mi je ima pitice čvaraka, dao bi za njih 100.000 maraka. Sad moram vam otkrit tajnu. Imao sam kitu veću, a sad imam manju, ali opet volim guzit. Sa curicama se družit, okolo kružit, krave pomuzit i usput seljančice prutom poguzit. Imam džakuzi, kupio uzi, kad sam pravi gancer ko mafija jakuzi. Najbolje pičetine imaju Francuzi, a u Bosni tuga nijedna neće da se guzi. Što? Neće, neće pa neće. Neće, neće, neće pa neće. Neće, neće, neće pa neće. Neće, neće, neće pa neće. A što sad stalno ponavljam ovo? Je li ovo refren neki? Ne znam, nije, čekaj. Ne znam što smo ovoliko puta rekli da neće. Kad stvarno neće pa neće. Čekaj sad. Jel trebamo neki novi tekst reći, jel? Čekaj, ajmo. Što ja volim mlade seljančice. Volim više no pite zeljanice. Ili one starine sarmice. Volim zeljanice i pekmez iz kandice. Zbog kukuruza batice, modremice vanice. Sjećem sa starim u dvorištu cijepanice. On mi kaže da nahranim prasice. I kravice, muzare, puzare, luzare, tera mi zunzare, guzave, prugaste, rekao sam ludeste. Čekaj. Jesi im rekao da su da, jesam. Šta bi vam još o sebi mogo ja reći? Da imam peć, u dvorištu zec, na 10 kec, gusaka 6 i traktora 5. 5 traktora imam. Ako neka hoće da se ženi, nek kaj, ja bi samo imao 5 traktora, prodat ću jedan za svadbu. Ja imam pijakera, stara konja. Čekaj sad, hoćemo neku novu. Evo sad slušaj ovo, slušaj sad, ova je vrela. Ova je prava. Kad hoću neku trebu razvalit, pino je zbarit, hitom opalit, po celu raspalit, po selu se hvalit, ja joj ponudim njive odbradit, prasice nahranit, fijakerom ganjat, upast u sranja, veća i manja, otić do imanja, pogledat klipe, rastu mi lipe, imam i triper, a igram i fliper, kad me babu iznervira, kaže mu Sikter Bolan, Arsenal, volim i Inter. Ja sam inače seksom opsednut. To se iz priloženog da i videt. Malene trebice volim napušit kite. Šta se smiješ sad? Nemoj mi prekidat tu. Ne, čekaj. Znači ovako. U pičku kad metnem ona da krikne. Karam lokalše i doseljenike, stare i klinke. Za godine ne pitam, tucam korake i da si babetina. To si dobro rekao. I babetine moram. Neko njih mora prtat. Neko mora. I te iz Zološkog, ljude iz Gerontološkog. Iz Zološkog bolje ti je iz vrta Zološkog. Čekaj Bolan, ima tekst. Ajvani, slušajte ovo. Za mene je karat ko na lotovu sedmica. Ja kad serem ko stenica. Što uopšte nije loše s moje tačke gledišta. Nekad sam se rasipo, sada sam stediša. Omiljeni pjevač dođe mi Karleuša. Hoš mi na svadbi bit djeveruša. Takve hajvanke ni u dvorište ne puštam. Neko mi babo da prasice nahrani. Gladni su pilići mali. I zebre su fine, ali ih držimo po strani. Imam i žirafu, ali lava bandali. Nosim Guccija, nosim Cavalli, nosim Armani, na kitu na vali. Imam gela na glavi, konju u štali, pivo u gajbi kako se hladi. Kad mi je toplo, pičkom se sladim, pičku grickam ko fašir. Pojeo sam kašmir, imam i lastiš, bolje da shvatiš, sa mnom se mlatiš. I za kraj da ti kažem iskreno, na mome kurcu se klatiš.
Ne smije, to nije dobro se klati na kurcu, jesi rekao to? Pa nemoj, on voli, on se lijevo, desno, stvarno se nešto vrda. Prcat, ne znam. Voli se, čmarivat se volio isto. Hajde, prekini, dosta smo rekli, sve fino. Misliš da nam niko ništa ne može sad? Baš ponovo da im sve kažemo. Da im sve kažemo. Baš opet Aj, sve ćemo im opet. Pa ćemo opet sve da im kažemo. Ajmo im reći. Ovako. Okej, sve, slušaj. Ajde. Okej, čekaj. Ne smijem tek tako krenuti. Sad utremio, sve smo im rekli, samo treba... Pa ne smijem krenuti, to uvijek mi je bio problem krenuti. Aj, pogurat ću te ja. Čekaj, nemoj me zgurat. Pa neko da... Ja tebe izguram, bo... Izgaj tebe iz pesme. Ko prikoli svima da ti izguram iz avije tamo. Aj, tebe iz testamenta izbati. Dobro, onda ću krenuti. Ajde, okej. Nam jedini mjesec trebom ću ići na safari. Pasoš i zdravstvenu mi ovjerio stari. Nisam se tuširao pa mi se ojala buljača. Kad mi se prikanja pusti macu Lukasa. Mama kaže da lucka sam. Usred ljeta na jelku stavljam ukrasa. Ne moš vjerovat ti tog užasa. Guza mi crvena ko paprika tucana. U selu se volimo igrati gusara. Na seči u predvoru devojka mi se usrava. Jednom sam pojebo 3 tuceta kućaka. Ne znam šta ovo sad znači, ali jako je smiješno. Evo smije, i samo ti pisao. Ne znam, ovo je od Kineza. Kamberlaka kukača, kamberlaka kukača. Ovo je toliko dobro da bi ga za refren mogli staviti za refren. Kako bi što refren? Kamberlaka kukača, kamberlaka kukača, kamberlaka kukača. Oni bušmani, on tako je rekao izraze. Isto, on to. Ajmo. Slušaj, uvezli rime od Turaka i Grčaka. Nisu Grčaci, bo. Jesu Grčaci. Grkaci su pa su Grkani. Nisu Grčaci, su uvijek bili sa Grčakima, a oni su sa Grčaci. Ne znaš ti to. Nije to narod. To su ljudi koji se stalno grče. Nema to veze s geografijom. Pa ti iz geografije si vazda imao kečunu kod one stare, one... Kod debele, one Mileusice. Dobro. Hajde ćemo nastaviti ovaj tekst, sad ćemo više. Hajde nemoj jebi ga, sad ljudi slušaju, nije u red da mi sad ovdje pričamo, raspravljamo o Grčacima, ljudi čekaju, ovi nas čekaju, hoćete više počet mi dalje, nećemo. Stavljala mašu, ajde počnite, mi nećemo počet, mi se stalno raspravljamo. Ovdje je sve u kurac, sad cijela pesma prođe. Evo ga, ajde sad ćemo unaći ovako. Joj, toliko mi je dobra ova muska. Uz nju prduckam. Smrduckam. Kucam. Nista na ustan. Konju sam prvu pomoć dao na usta. Misliš usta na usta? Suma je gusta. Omenjeni crtač meni je Gustav. Kad sam bio mali mene su zvali Krezom. Valjda zato što sam vazda bio krezam. Omiljena frizura meni je čirokeza. Ove rime su totalna jebanjeza. Rime često kupim kod Kineza. Čekaj sad opet čovjeka. A što kod Kineza, bola? Pa zašto pitaš zašto kod Kineza? Pa gdje ćeš kupit rime? A da nisu kod Kineza, jel? Pa ti Azijati su vazda imali najgore rime. Nisu imali, oni recikliraju rime. A jel? Mi Evropljani iskoristimo jednom rime i bacimo, a oni recikliraju i stalno iste rime mogu koristiti u pjesmama. Aj šuti ba, šta se tu... Šta si se sad tu, slušaj sad. Rime možeš pohovat, prohovat, školovat, potomat, prokoštat, pismonoša, robustan, poduhvat, porogozan, robozan, porodrkan, debeloguzan, bjeloruska. Čekaj. Da se još moglo ovdje snimovat. Nije ništa moglo, ajmo sad. Od srama čupastu živi pjesak. Hoćeš mi na svadbi bit nevjesta. Kupio klješta. Cijeva mi rastu. Cijeva. Kakva cijeva, joj. Cijevi, onda rastu mi Kod desni lijevi, onda čekaj dalje piše. Da smo mnogo vrijedni, mnogo smo čedni, mnogo smo blijedi, rekao sam kebi, ja sam se pred ogledalom vazda kezio. A šta si mi se sad toliko raspekmezio? Pa joj, ti neki čudan čovjek. Ma ti si se raspekmezio, znaš? Ti ćeš meni reći manekenu jedan. Nećemo se vama rođena, brat. Ma šta nećemo? Nemoj. Ma sad ću ti vilicu tvoju dođi vamo. Ma slušaj ti mene sad. Šta ja tebe da slušam? Šta tvoj kurac? Jer svoju nenormalnu... Ja budala, meni ćeš reći da sam ja... Gdje molim te, ti si brebu. Majmun je za te...